Хәылбзиақәа, есхаша ишаԥу еиԥш адырраҭара «Аспорт адунеи». Амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысыз аспорт хҭысқәа шәызнагара ҳҽазаҳшәоит. Иахьа Алаҳаӡы аҳаблаҟны ихыркәшахеит Владислав Арӡынба игәалашәара иазкыз ашьапылампыл аветеранцәа рыбжьара аицлабра. Уи мҩаԥысуан хәымш. Иқәыԥшым ашьапылампыл асыҩцәа рԥышәа аԥыжәара агеит. Очамчыратәи аветеранцәа ркоманда Калугатәи реиԥылара хыркәшахеит 1:0 ҳәа асасцәа риааирала. Уи алагьы урҭ ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит. Актәи аҭыԥ агаразы еицлабуан Гагратәи Спартаки Шәача 2014 захьӡыз акомандеи. Араҟа ҳкоманда 3:1 ҳәа иаиааиуеит. Аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылаз атурнир иахәаԥшуаз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иԥҳа Мадина аҳамҭақәа рылҭеит. Аԥсны ашьапылампыл асразы ачемпионат ахԥатәи аикәшара ахҳәаа. Аҟәатәи Нарҭа иаднакылон Гәдоуҭатәи Риҵа. Аԥшәмацәа имҩаԥыргаз иӡараз ажәылара илацәахеит иҭашәаз ампыл. Нарҭа ажәылаҩ Беслан Кәарҷиа хыла ампыл амбахь идәықәиҵоит, уи ала актәи азбжагьы нҵәоит. Аԥхьатәи ампыл ҭазыршәыз Анри Ҭаниа аҩбатәи азбжа алагамҭазы даҽа ҭагылазаашьа бзиаӡак иман, аха дыԥшацәан, ампыл амба иахыууааит. Ахәмарра ҭыжәра змаз Нарҭаа даҽа мпылқәа дыршәуеит, уи илшеит Резван Дедекаев. Хымпылк зымба иҭашәаз Риҵа ахәмарра идгәамҵзар акәхап, изимчыз харантәи дыкшан, ампыл амба ақәырҟьа иаҵахх иҭашәоит. Ахәмарра нҵәара секундқәак шагыз Нарҭ ахьчаҩ еиликыз аԥҟара иабзоураны Риҵаа ироуеит 11 метртәи акшаразы аҭагылазаашьа бзиа. Ампыл ҭадыршәуеит, аха 3:2 ҳәа иаҵахоит. Аҟәатәи Абазгьи Пицундатәи Кьарази реиԥыларагьы 3:2 ҳәа ихыркәшахоит. Абазг ахәмарҩы ампыл шхыз данас икоманда аԥыжәара аиргоит. Уи инашьҭарххны даҽа мпылк ҭадыршәуеит, нас даҽакы. 3:0 ҳәа Абазгаа аԥыжәара шрымаз актәи азбжа хыркәшахоит. Аҩбатәи азбжазы Кьаразаа имҩаԥыргаз ажәылара лацәшәадамхеит. Артур Левински дзасыз ампыл амба ақәырҟьа иааханы иҭашәоит. Даҽа мпылкгьы хыла амбахь идәықәҵаз Кьаразаа рлацәшәа иацнаҵеит. 3:2 ҳәа Абазг аиааиуеит. Аҟәатәи Динамо Галтәи Самырзаҟан иацыхәмаруан. Аԥшәмацәа аиааиуеит 1:0 ҳәа. Динамо ахәмарыҩцәа ачемпионат аҟны макьана изқәымҿио мпылкгьы ҭадмыршәцт. Ахԥатәи аикәшара аҵыхәтәантәи аиԥылара аҟны еицлабуан Гагреи Афони. Актәи азбжазы акомандақәа харантәи акшарақәа рыла знык-знык амба ақәырҟьа дырҵысит. Иара убас ахәмарра иалагӡаны мпылк-мпылк еимыздаз 1:1 ҳәа еиҭахоит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны аиааира амш аҳаҭыр азы, аҿари аспорти рызҵаарақәа Аҟәа ақалақьтә еилакы иаҵанакуа Карпов ихьӡ зху ашкол аҟны имҩаԥган иаарту ашахмат турнир. Уи рхы аладырхәит еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуа хыԥхьаӡара рацәала ашахмат асыҩцәа. Ари аицлабра аибашьра ду аветеранцәагьы алахәын. Гьаргь Тапчан Гәдоуҭантәи, Виктор Маринин Ленинградтәи аобласт аҟынтәи. Аветеранцәа рҟынтәи актәи аҭыԥ ааникылеит Владимир Гацерелиа, аҩбатәи Евгени Равдин, Иури Шульга ахԥатәи. Аԥхьахә ҭыԥқәа ираԥсахаз аԥаратә ҳамҭақәа ранашьан. Аԥсны анард асразы афедерациеи аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакеи еиҿыркааз Аԥсны ачемпионат ҩымш имҩаԥысуан. Аицлабрахь иааит Аԥсны араионқәа рҟынтәи еиԥш ақыҭақәа рҟынтәигьы. Ԥшьеикәшарак рыла ишьақәгылаз ахәмарра арҭ амшқәа рзы ихыркәшахеит актәи ахәҭа. Араҟа иаҳа акамаҭел аршәра зықәҿиаз Асида Саӷареиԥҳа ланҵамҭаҿы. Ҳтәылаҿы аспорт нардқәа рыбзиабаҩцәа маҷым, иахьа ҳахәаԥшуазар, ҩнаҭацыԥхьаӡа иҟоуп уи азҿлымҳаҩцәа. Хышықәсоуп ҳреспубликаҿы имҩаԥыргоижьҭеи анард асразы Аԥсны ачемпионат, ара рхы аладырхәуеит уи иазхазу зегьы. Сынтәа 50-ҩык рҟынӡа инаӡоит актәи аиқәшараҿы аицлабра зҽалазырхәыз аспортсменцәа. Зегьы раасҭа еиҳабыз ахәмарҩ ихыҵуан 72, еиҵбыз 23 шықәса. Иазгәаҭатәуп ахацәа рыбжьара имҩаԥысуаз ахәмарраҟны далахәын анард азҟаза Асҭанда Шамба, уи афинал ахь анеира лықәымҿиеит. Ус уахәаԥшуазар, ҳгәаанагара шоу ала, абарҭ ҳаспортсменцәа нард асра азыҳәан азҟазара ӷәӷәақәа рымоуп, Урыстәыла ицаны аума, егьырҭ нхыҵ ицаргьы, ҳдырԥхашьарым, уахьгьы ибзианы рхы аадырԥшып ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы апрезидент федерациа Алхас Лагәлаа ишиҳәо ала, ҳаицәажәарақәа мҩаԥигоит. Ҳаргьы арахь ҳрыԥхьартә еиԥш, егьырҭ Нхыҵынтәи ҳаргьы уахь ҳцартә еиԥш аҭагылазаашьа аицлабрақәа рахь убри аицәажәарақәа имоуп. Аҩбатәи амш азы еицлабуан иреиӷьу ахәмарыҩцәа. Ахԥатәи аҭыԥ азы еиндаҭлон Алхас Лагәлааи Алхас Џьопуеи. Араҟа 15-12 ҳәа аиааира игоит Алхас Џьопуа. Ну да, на профессиональном уровне нарды очень популярная игра в Абхазии, да, но так официально чемпионат республики мы как федерация стали проводить только третий год. Вот, количество участников увеличивается с каждым годом чуть-чуть. Сейчас приняло участие 50 человек у нас в этом этапе чемпионата. В дальнейшем будем, думаю, только увеличиваться будет количество участников. Актәи аҩбатәи аҭыԥқәа ргаразы астолтә хәмарраҟны еиқәшәеит аԥшәмацәа Омар Сангулиеи Ҭемыр Лакобеи. Иқәырԥсоз акамаҭелқәа ирылацәахаз ала ахәмарра иқәҿиеит 15-5 ҳәа иаиааиз Ҭемыр Лакоба. Аманшәалара аҭахуп, насгьы ахәмаршьа адырра хәыҷык. Аицлабраҟны иалкаау аҟазара бзиа аазырԥшыз анардасыҩцәа иреиуоуп ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахаз Алхас Џьопуеи, аҩбатәи Омар Сангулиа, актәи Ҭемыр Лакоба. Аԥхьахә ҭыԥ згаз иранашьан аԥаратә ҳамҭеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Абасала ихыркәшан актәи аикәшара. Даҽа хеикәшарак рышьҭахь ашықәс анҵәамҭаз деилкаахоит Аԥсны иачемпионхо. Ааигәа Анапа ақалақь имҩаԥысуан косики каратэ азы Урыстәыла зегьтәи аицлабра. Акаратэ еиуеиԥшым ахқәа рыҟны ҳара ҳаспортсменцәа актәи аҩбатәи ҩба-ҩба ҭыԥ ааныркылеит. Иара убас 40 кьыла зкапануа аҭыԥҳацәа рыбжьара аиааира лгеит Натали Романова. Акаратэ ахқәа ртема иацаҳҵоит. Маи 13 аҽны ақалақь Самара имҩаԥысуан акаратэ киокусинкаи азы Шихан ихраҿа зыхьӡыз Урыстәыла зегьтәи аицлабра. Ақәыԥшцәа рыбжьара имҩаԥгаз аиндаҭлара иалахәын 160-ҩык аспортсменцәа, аԥсуаагьы аганахь иаанымхеит. 55 кьыла зкапануаз рыбжьара Леуан Ԥанцулаиа актәи аҭыԥ ааникылеит. Иара излеиҳәо ала, аиааира изыманшәалахеит. С самого начала. Мне больше всего понравилось соревнование в Самаре. Там были очень сложные спортсмены и участники. И больше всего мне понравился финал. Спортсмены были не из легких, как так, но мне удалось их одержать над ними победу. И я занял первое место. 12-и 13-и шықәса ирыҵаркуа рыбжьара 45 кьыла иреиҳам ахьеицлабоз аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Владислав Аршба. Ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Леон Блабба. Аԥсны акиокусинкаи афедерациа ахада Витали Ҷаҭанаа дазааҭгылеит ари атурнир ҷыдарақәас иамаз. Иара убас уи иалахәхаратәы аҭагылазаашьа рызҭаз иҭабуп ҳәа реиҳәоит. Участие принимали почему именно в Самаре? И мы знали уровень, и объективность судейства хотели проверить, стоит ли вообще туда ездить, уровень-то нормальный. Поехали, повезли шесть бойцов, из шести вот как бы трое ребят наши взяли призовые. Администрация города Сухум в лице главы администрации Алиаса Лабахуа и, значит, Сухумский деревообрабатывающий завод Апсны во главе директора Беслана Блабба. Это родитель нашего призера, но не раз поддерживает нас. И вообще мы видим просто хорошее отношение многих. Но, к сожалению, мы не один вид спорта, который нужно помогать всем, понимаем это. Аҳәаанырцәтәи атурнирқәа рыҟны ақәҿиарақәа раарԥшразы иаҭахуп аҭыԥантәи аицлабрақәа. Уи еилызкаауа афедерациа анапхгареи аҳәынҭқарратәи Аҟәа ақалақьтәи аҿари аспорти русқәа рзы аилакқәа рыбзоурала ҳазну амза 26 рзы Аҟәа имҩаԥгахоит акиокусинкаи азы ақәыԥшцәа рыбжьара аицлабра. Маи 14 рзы Москва ақалақь ихацыркыз зымаха-зышьаха еибгам злахәу жәларбжьаратәи ашьапылампылтәи еицлабра мҩаԥыслоит амза 24-нӡа. Ааигәа Шәача имҩаԥысуан ақалақь аԥхьахә агаразы атаеквондо аҟны аиндаҭлара. Краснодар аклубқәа злахәыз аицлабра рҽаладырхәит Аԥснынтәи 25-ҩык. Рыкапантә категориа аҟны хаҭалатәи аиԥыларақәа рыҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит Гагратәи аспортсменцәа Рамин Шармаҭаа, Адгәыр Багаҭелиа, Ҭемыр Анқәаб, Грач Текнеџьан, Гьаргь Кишабиан, Владислав Салеев, Резо Ҭарчнаа, иара убас уажәы ижәбо Ҭемыр Кьын. Аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылеит Иснаҭ Енарба, Глеб Жьиба, Селман Иордан, Роланд Гетиа, Иван Ожогин. Ахԥатәи аҭыԥқәа ранашьан Рамшьыхә Анқәаб, Сергеи Салеев, Виачеслав Мелитиан, Даниел Боџьгәа, Данил Чач, Ренат Дочиа. Аиааираз агәаҳәара аазырԥшыз ҳәа далкаан Виктор Цкәиа. Арҭ аицлабрақәа ирылахәыз Гагратәи аспортшкол ааӡамҭацәа еиҳараҩык раԥхьаӡа акәны Аԥсны анҭыҵ еиндаҭлон. Азеиԥш командатә ԥхьаӡараҟны Аԥснытәи акоманда актәи аҭыԥ ааннакылеит. Аспортсменцәа азыҟарҵоит Саида Гәынба, Нугзар Турчинов, Ҭемыр Барцыц, иара убас Аԥсны атаеквондо азы афедерациа ахада Оҭар Гогәуа. Маи 10 инаркны 12-нӡа Пиатигорск ақалақь имҩаԥысуан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ахьӡала итрадициатәиу 10-тәи атаеквондо азы аицлабра. Уи Аԥснынтәи хҩык алахәын. 14 инаркны 17 шықәса зхыҵуа рыбжьара актәи аҭыԥ ааныркылеит Рамин Шармаҭааи Едуард Арзуманиани. Иара убас Ҭемыр Ԥкьын қәрала еиҳабыз дахьрандаҭлоз аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Уи азы иагьанаршьеит ахраҿа. Ҳазну амза 17 рзы ахәаша Тамшь ақыҭа имҩаԥгахоит Аԥсны ахьыԥшымра 20 шықәса ахыҵра иазкны ареспубликатә мҵәышәмпылтә турнир. Агәаҳәара змоу зегьы уахь шәымҩахыҵыр шәылшоит. Аиааира ду амш аҽны Анапа имҩаԥысуан ақәыԥшцәа рыбжьара афбатәи Урыстәыла зегьтәи аисратә ҟазара зыхьӡыз аицлабра. Уи иалахәын аԥсуа спортсменцәагьы. Аицлабра иалахәын шамахамзар Урыстәыла арегионқәа зегьы рхаҭарнакцәа. Аԥснытәи акоманда иеиуоу уажәшьҭа ԥшьынтәуп рхы аладырхәуеижьҭеи. Иазгәаҭатәуп 15-ҩык рҟынтәи 13-ҩык аҳәаанырцәтәи аицлабра раԥхьаӡа акәны ишалахәыз. Аԥсны акаратедо шотокан казыха афедерациа ахада Ахра Абыхәба иажәақәа рыла, ари аицлабра иааӡамҭацәа аԥышәарҳарагьы ирзаҩызан. Избанзар, иалԥшаахоит 2014 шықәсазы Куба, Гавана имҩаԥысраны иҟоу адунеи ачемпионат аҩаӡара иақәшәо аспортсменцәа. Араҟа еиуеиԥшым ақәратә категориақәа ирыҵаркуа аҭыԥҳацәеи арԥарацәеи реицлабраҟны иалкаахеит като ҳәа изышьҭоу ахкаҿы Нестор Кәарҷиеи Инна Стешенкои. Фукуго аҟны Мариа Сенковскаиа ахԥатәи аҭыԥ аанылкылеит. Кумите аҟны Ахра Чқәан далкаахеит. Лёш, Лёш! Аицлабра Аԥснынтәи 15-ҩык аспортсменцәа ахьалахәыз 11 медал ранашьан. Убас ирацәаны егьырҭ акомандақәа Аԥсныҟа ааԥхьара рыҭан. Урҭ алахәхоит ҳтәылаҟны уажәшьҭа 15-нтә Иошитаки Фунакоши ихьӡала имҩаԥысуа жәларбжьаратәи атурнир. Егьырҭ аспорт хкқәа реиԥш, ҳтәылаҟны аҿиара амҩа иануп акикбоксинги Таиландиатәи абокси. Уи зҽазыҟазҵо аҭаҷкәымҟьаҩцәа Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуа аицлабрақәа рхы рыладырхәуеит. Уаҟа ақәҿиарала аиндаҭларц азы имҩаԥырго аҽазыҟаҵарақәа дрылахәын Асида Саӷариаԥҳа. Ари аҽазыҟаҵарҭатә зал аҟны аҿиара рымоуп аспорт хкқәа ҩба, еилаԥсоу аиндаҭлареи Таиландатәи абокси. Арахь иныҟәо аспортсменцәа рхыԥхьаӡара 30-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Таиландатәи абокс азы Аԥсны Афедерациа ахада Џьон Аҭәмааи Таиландатәи абокс азы Аԥсны Афедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Адлеибеи иахьа арҭ аспортсменцәа азыҟарҵоит. Араҟа мчыбжьык ахьтә хынтә аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит, арахь иныҟәо аспортсменцәа агәаҳәара ду рыманы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Зегь раасҭа еиҵбу ихыҵуеит ашықәса, аха азыҟаҵаҩцәа изларҳәо ала, арҭ аспорт хкқәа рахь ахәыҷы дшыхәыҷу дныҟәар иаԥхьаҟа аиааирақәа изыԥшызаауеит. Соревнования для спортсмена — это один из самых главных факторов выезжать, расти, потому что человек как растёт, как спортсмен растёт на соревнованиях, какой опыт ему дают бои, то есть соревновательный процесс. Не просто бои, вот как сейчас мы видим, там, спарринг обычный, хотя и это тоже свой результат даёт. А вот именно соревновательная вот эта атмосфера, она очень большой опыт даёт спортсмену. Не, тренировка, она может заменить 3 месяца тренировки, одни соревнования могут заменить. Иахьа ҳаспортсменцәа имаҷым Урыстәыла егьырҭ атәылақәа рыҟны напышьашәалатәи еилаԥсоу аиндаҭларақәа Таиландатәи абокс рзы ирырҭо ааԥхьарақәа. Урҭ ироуеит аҭагылазаашьа рҽаладырхәырц напышьашәалатәи аиндаҭларазы адунеи ачемпионат, кикбоксинг азы анапышьашәалатәи аицлабрақәа уҳәа рыҟны. Хыԥхьаӡарала имаҷуп Аԥсны имҩаԥырго еилаԥсоу аиндаҭлареи Таиландатәи абокс азы аицлабрақәа. Урҭ еиҳараӡак Урыстәыла зегьтәи атурнирқәа рыҟноуп рхы ахьаладырхәо. Будем пытаться как-то всё равно развивать эти виды спорта. Мы хотим повышать и мастерство спортсменов. Нас приглашают на сборы и в Москву, и в Ингушетию на сбор нас недавно приглашали по смешанным боям. Беслан Адлеибеи Џьон Аҭәмааи иазыҟарҵо аспортсменцәа имаҷым Урыстәыла иаадырԥшхьоу алҵшәа бзиақәа. Ааигәа Шәача имҩаԥысыз напышьашәалатәи аиндаҭларазы аицлабраҟны рхы бзианы иаадырԥшит Аԥснытәи аспортсменцәа: Аслан Ҳаџьымамаҭов, Енрик Иаргәын, Ҭемыр Чаилиан, Ераст Адлеиба, Назим Каиаев. Ҳара Аԥсны анҭыҵ актәи аԥхьахәқәа ирацәаны иаҳгахьеит. Сара агәаҳәара сымоуп абри аспорт аԥсуаа ирацәаны иалаларц азыҳәан, аспорт иалоу ауаа иаҳа ирацәаны иҟаларц азыҳәан Аԥсны. Азыҟаҵаҩцәа ражәақәа рыла, иреиҳау аиндаҭларақәа рҽалархәраз ҩымчыбжь ирҭагӡаны ҽнак ахьтә ҩынтә аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥгалатәуп. Тайский бокс отличается от кикбоксинга тем, что в кикбоксинге нету клинча, нету ударов коленями, локтями. Тайский бокс чуть-чуть насчет этого пожестче. Вот. А так, в принципе, они похожи. Немножко жестче тайский бокс. Более жесткие правила. Алхратә еиԥыларақәа рымҩаԥгаразы Аԥсныҟа иаауа ачемпионцәа маҷым, иаҳәозар, џьиу-џьитсу азы адунеи ачемпион Руслан Хасханов. 10 мш ирҭагӡаны еилаԥсоу аиндаҭларақәа ирыдҳәаланы ҳаспортсменцәа игәаанагарақәа рыцеиҩишеит. Иара убас азыҟаҵаҩцәа ирыдҳәаланы аметодикатә усурақәа мҩаԥигеит. Азыҟаҵаҩцәа излазгәарҭо ала, ас еиԥш аиԥыларақәа аҵак ду рымоуп аспортсменцәа рзы. К нам приезжали многие чемпионы мира по разным версиям. К нам приезжал Амар Сулов, трёхкратный чемпион мира по М1. Проводил у нас тренировку, семинарчик. Приезжает главный тренер сборной России по кикбоксингу, по К1, по версии, в июне месяце, и как бы мы планируем совместные сборы, провести совместные сборы. Ну, Я думаю, пару недель мы плотную работу проведём в июне месяце. Иҳәатәуп урҭ ацхыраара шырҭо Аҟәа ақалақь ахадареи Аԥсны аҿари аспорти русқәазы аҳәынҭқарратә еилаки. Анаҩс иуни мзазы аспортсменцәа имҩаԥыргараны иҟоуп акикбоксинг азы алхратә еиԥыларақәа. Маи мза 21 инаркны 24-нӡа Аҟәа имҩаԥгахоит аҭыԥҳацәа рыбжьара анҵәышәымпыл асразы Аԥсны ачемпионат. Уи алҵшәақәа шәеилҳаркаауеит иааиуа ҳдырраҭарақәа руак аҟны. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, хара имгакәа аспорт адунеи астудиаҟны ҳаиқәшәоит. Абзиараз!